Аибашьра ԥышәара дуӡӡоуп. Уи ицәырнагоит афырхацәа, агәымшәақәа, адауаԥшьқәа. Абыржәоуп ахаҵара анаҭаху, аԥсадгьыл шәарҭахеит, ахацәа шәабаҟоу анырҳәа, аҳаҳаи ара ҳаҟам ирҳәан, шәара ззымдыруаз ахацәа алымқәа реиԥш игылеит. Урҭ ахацәа рхацәа ракәын. Ҳаргьы аԥсҭазаара ҳҭахуп, аха раԥхьа иргыланы аԥсадгьыл хьчатәуп зҳәоз ракәын дара, ршьамдгьыл абзиабара жәытә аахыс ршьа иалан. Убас ҩажәа шықәса раԥхьа аԥсуа қырҭуатәи еибашьра аналага, раԥхьатәи амшқәа инадыркны еиҿкааз, Гиви Смырнаԥхгаразы иҭоз аԥшьбатәи абаталион иалахәыз, рыԥсадгьыл ахьчара иазгылеит лак-ҩакрак ҟамҵакәа. Урҭ еибашьуан еиуеиԥшым ахырӷәӷәарҭақәа рҟны. Наш батальон стоял здесь на верхнем Ишерском рубеже. Значит, наша линия обороны была от Вазаба, можно сказать, даже от моста, от Ишерского моста до Каман. Это огромная территория. Огромная территория. Значит, там мы, когда начали осваивать нашу линию обороны, сразу мы принялись за работу, значит, блиндажи и так далее, связи между батальонами, все. Амзера, которая за Каманом, она еще была как бы нейтральной зоной, но они были более активные там. Они еще могли убирать, значит, посевы и прочее, и прочее. Местность у вас как бы горная была? Горная местность была. Вот, значит, мы очень работали, создавали эту линию обороны, блиндажи, все обустраивались. Да, наши разведчики ходили в разведку и так далее, значит, мы работали. Но в процессе нам придавались люди из резервного полка Гудаутского. Поэтому наш батальон всегда наращивался, и его много было. Много было достойных, много, которые погибли, да, так же было, да, много очень. Оно сейчас немножко, мы определяемся, поднимаем наш натуральный список, кто был в нашем батальоне и кто был предан. И до 500 человек у нас доходило. Резервный батальон придавался нам для того, чтобы они адаптировались на линии обороны, чтобы они привыкали ко всем этим действиям, к наступлениям, и мы с этим работали успешно. Таким образом мы начали продвигаться. Шубара, нижняя Шубара была еще наши враги, оккупированная, да. Амзера была то же самое. Значит, вот мы давали такие, значит, так работали, что мы практически без боя мы связали линию обороны туда, выпустили на Шубарскую сторону, да, потому что дело к зиме было, и горнострелковая рота, значит, Лёсик Дыгабын там, вы знаете, там осытный кон, огромный, до 3 метров снег, техника не работала и все. Мы дали возможность путем, значит, вот это создание вот этой линии обороны найти на эту Амзеру, фактически изгнать их оттуда полностью, да, и вывести тех, которые были в Шубарах, сюда наверх, к нам. Они какой-то определенный период были у нас. Это тоже большая поддержка была. И ГСМ, и прочее, прочее. Это тоже помогло общему делу. Арах Халтыпшо, Шубараха, мы, наши последние посты так и не были. Значит, мы вот так и работали. Наш батальон был проповедником того, что все основное движение, все движение должно начаться с гор. Да, не надо себе губить в лобовую, где все работает у них, и артиллерия, и прочее, там вот на нижней части. Мы ровной местности. Да, ровной местности, да. Вот так мы и работали. Вы помните, как в снегу мы делали тропу, и ночью с лошадями в таком снегу
Мы километра 3, наверное. От Каменного моста до Поварила Медведя. Нет, в нижнюю часть, когда мы к Медведю начали спускаться. Уже были несколько жертв, значит, был очень такой дерзкий выход с их стороны, где погиб наш один, 2 бойца погибло, 3 погиб, у Лесика, значит, асморчком, вот этот, что погиб, да, уже были. Был дан приказ, значит, о том, что мы должны зайти в сторону команд и атаковать их, небольшой группой. С этим тоже успешно справились. Зимой холод, наши ребята спустились, снег был больше метра, да, был снег, спустились с наших позиций, перешли реку зимой, перешли на эту сторону и атаковали ночью. Ночью атаковали эту группу, там был Ванюшка, там был Тимур Пабба, там очень, очень удачно атаковали. Это одна сторона. После этого, конечно, они обложили всю территорию минами. Огромная территория была обложена минами. Все эти трассы, дороги и так далее. И вот нам приходилось во все последующее время по минным полям ходить. Абар уажәшьҭа шьала икәабаны иааира ҳзааргеижьҭеи ҩажәа шықәса шҵуагьы арҭ аибашьцәа традицианы ирымоуп есышықәса аҵыхәтәантәи ажәылара амза сентиабр азы реиқәшәара. Уи аҽны ианысуеит аҵыхәтәантәи ржәыларатә мҩа, иргәаладыршәоит зыԥсадгьыл ашьоура зхақәызҵаз рҩызцәа. Ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵоит иахьҭахаз, иахьрывыршьааз аҭыԥқәа рҟны. Шаҟа хәыцра, шаҟа гәалашәара, шаҟа хьаара зцәырҵуазеи арҭ афырхацәа ари амҩа иананысуа. Иахьа ирыцын ирывагылан рҩызцәа ргәалашәара даара ихьанҭоуп дара рзы. Абра саӡӷабцәа ҩыџьа ҳрыцын абри иаауз. Ус ахысрақәа иналага абри амҩа ду ижбо, абри аҵлақәа зегьы хырффаны иҟан. Ара абынра ыҟаӡамызт усҟан. Дара ҳзыԥшын, рҽазыҟаҵаны иҟан, абри амҩа ду рыцқьан иԥашәӡа, абнарақәа аҵлақәа рххны абас илыжьын, ицқьаӡа баша амра ықәԥхо убас ибзианы иҟаҵан иаан, иаҳзыԥшын ажәылара ҳахаауз, адырра рымазар акәхарын, иаҳзыԥшызар акәхарын, абас ҳҿааҳхеит ҳаргьы, нас ара ҳҟаҳкыла Северни Кавказынтәи ааз инрымакын аԥсуаа зегьы, наҟынтәи ааз зегьы ҳаицын, ирацәан уаа ҩышәҩык, хышәҩык ҳаҟан. Ажәыла ахысра ҳанырбаныс ахысра иалагеит дара, абас ишыжбо еиԥш абарҭ асопкақәа ахәқәа ирҿатәан иаҳрзыԥшны, аснаиперцәа шәҭахома, хкыси ашәҭаххалагьы абџьарқәа зегьы убрантәи идәықәырҵо иалагеит. Убри аҩыза ахысра ҭарҵеит, убри аҩыза аԥжәарақәа ҟалеит, аӡәи уганаҿ игыло ибжьоу маҳауа убри аҩыза ахламӡаах ҟалеит убри аҽны. Иара ус ҳаибарҩны аҷкәынцәа аԥхьаҟа идәықәлахьаз умак ҳхәараӡамызт ҳаргьы, аҳәҳәара иалагеит сестра, медсестрацәа ҳа. Ахәрақәа роузар акәхап. Ахәрақәа роуит, медсестрацәа ҳа аҳәҳәара иналага, Индира дуит, Индира даныҩ саргьы сыҩит, бемпеқәа ҳаԥхьа игылан иаауаз ҳраԥыҟеит. Иара каамеҭ шәахқәа аауа иалагеит, ҳәашьа амам уи шыҟаз ажәала исызҳәом. Убри аҩыза абжарақәеи ахысрақәеи ыҟан, ҳахцара ҳзымдыруа, бемпе ҳавагылан, уи ихагьежьуа иалагеит, нас ихьарԥшын наҟ дхысуа иҭахуп, зны анахь иқәиргьежь, зны арахь иқәиргьежь, иара дхагьежьҭԥхьаӡа ҳаргьы абри ҳавагылан ҳаҵәиуан, ҳхагьежьуан. Иара ус нас уи инҳажьын, бемпе актәи ҳавст, аҩбатәи ҳавст, ҳшыҩуаз абрахь ҳҭалеит. Ахәцәа иҟаз Индира дызхьӡаз рҿаҳәара далагеит. Абри ижбо, абра уажәы инылан иҟоуп, абри игылогьы игылаӡамызт усҟан, бӷанҷран абра абӷанҷра, абри абӷанҷра ҳҽылаԥсаны, аҷкәынцәа абрахь иҟаз, абра сырҽшаны, абри аӡы хықә наҟгьы абас рҽыԥсаҟьаны, рҽыԥсаҟьаны итәеит, ахысрақәа ҭарҵеит урҭгьы. Абрирагьы абас ихысуан. Ари ас прямо ишиашаз илбаауаз ҳазегьы абри аҳәыгәраҿ, абра хықә шәиҟан, абра шкаҳажьит. Угыло иҟамызт, убас ухәышьҭухуа иааг. Ахәыхла раненый ҳанҿырт, сҩны сшаасхан, абра дробилка ыҟоуп. Убра, где раненый ҳасынҵа, Надар Шаҟролҳа дыҟоуп. Раненый внизу, ты можешь бежать, иҳан?
Снапа Никола нам надпис Хаюна Хайт в расцветах 41 размер резиновой галошку сищенца с 37-й паратянка Хокуршина с юзумост. Снапакна сырюна бранза сайги. Добра БМП шкаштах ходокон и хоп изгвалошу. Сейчас ведь нас обрели злхози пшабра абханчика псанабас. Вахшавахкой. И Рита ремизиги июни айтут ячкон. Усхон ярамна ханзаку зипочка косхилихон хаимена хайчханы хабцко хрохона дайван. Абра исгала шо абри абганчи хохоз абас ихойна булазица нажвина шходепшо диан. Илоку кудари цирцирон сус бияна гит амцы шуриме зергалапха. Нас абневин хучигулуч худ губархан. Убрей сугала, что Рома Цук Бахадан, здесь Жашок Сороку не ходит, нас хабарда добжадзитера. Джинсовый костюм и шин и холоперчихан в ссылку дохбулу. Хсуку бихан хан вахсюнес чунас хабмайн хафер дал мне вни ехсуни рухона. А саркаман автомат ашхола. А сарке пчно вину фасюнала рабиайди. Вах сейчас вид шипих голон дерцей. С рассумка и бютен с хонакал сырха брада домовой шашка прыжен, ну уже алую корзит, чтобы отступали, потому что уже нельзя нахаз садзомест. А БМПшка подбитая или подбитая, не знаю, джиргизмцу и голона брат. БМПшка каблы там, шестая машина бригелон, уги пжены дергылта, а танк камцы кон ачкунча аштихпе налый тыцна, илбайт ют. Запсынхани يقلص. حكرو حكرو بيحيخسو. نبرا نبصربص حنطلع شو كون حسشربو زجوري يزي ريت يزل هزيبش يتسكن. وبراس شو الناس نصرت отступать نروح ريميز داين отходим руку дай حنينا بس يا سيركي. يرى برخ دربرتني عشان وسوي أنا قد واحد سوي أبري علوي زلاقه لحساب حياس حبها سوي عتشيت خويس فان زي آخر حسفيت بدوش غير استرجدوه كلون سنبا نيكون حيونا حشاو زنا يعني يتواتز حكناجي يتاحو يقولون حيونا حشاو زي تحكا حي ساس قلت يرد زم قلت زي رميز فيتي محد زي им хазит и ходнуш снайпер де аугузапа бас должна да псын ирахавина ханауз ярма напал автомат латхсон гиала снапика на бас нас видимо невидимо снаряд в Пепжозу, у меня контузия была вообще сабжиса хадзомез, у меня истерика была совершенно бжик джея сахом дибжозги сахомез, а казаджик избоз брех кухаца со он избоз. Дирс излзапшисен пшо танк давил таха бре усе апехи шос азепшу и бжу хауи qadzms то брюзе ахламдзах бжу маршак хигон сарва саю дискур хан сахяс Ганан как му я на снаряд курцени пижонаха а ксер сай гурц пижей и пижета хасер ямца зиqon цузелым кайт и коррой шауза хапцку басятен рапхидигинис бубрёпсер гаграмиште хабраса хайзу близ безо абню шипочика хачте пижота вшта шиподес дохот стахот хакумко шиподес дохот хакун шин сахопшин абас схуйштхн сахяз сыкуен يا خايبم جديد نسي بجني الجهاز راكو خلنا نسرى يسزي يقعد نتصزم درت جاكلا يندير دون الدافق عبريل نبقى زجى عشان قاد دجنا دقو عبري دخقة الخل شلتم البشلتم سي يزبط سخيش تخن سخنا بشز لارسل زبشنس يامزي عبري تانك دافق قلت عبري حاجة شربشرلتنا ردجو نبقى بس يلقوا نبقى عشان قاد دجنا سرزنا لراي لك شيء تحب يشزدرز بريل نقدر خوت حاو خبري دخح بري لوخ ده كورلو بيزدرو عجيس لبيش صح زومي جبا شجرو بيحب جول ريسري يرو بريام منوت زحا ابراي ويجي ابجار دقيقه بري اتشيني تسريو بحب يشزدرو اتشيني تسرو زما يفكليبت اتشكون شروب ها بجار دقيقه نيجي اتشكون شا وسخن السنايبر تجلرا نابجر زغيت محمد زمست ناسو بينرو جيز جيب زينها أبنتايو جاش كنت شافتن عشرها روزود دون يندير دنلص السنة من يتانك دخابة جلس سرس قلت حصل جن روز سش قدون الدنيا يشتكوا جنواس كيجي إزبانا جزر قلوا يقدمست
Абни дашти хна бас дюшт хна дюна днена гурахс сгана чс абриачан карижи пшабас дулкашна ларах хрдчуб дхкайжизге ахауш сгана чс абас хайбайоп ларисре артач кунсрюж гна хабио ларад цуд дхрот сара индира хасм хуз сргах фрс шуна хасрс биш сигис аумс индири лахавакум Шома, Каман, Линдава, Ахбюк, Акапа, Хакутрак, Юлара Корчо, Апшкупе, Батальон Яла Зайбища, Рушара, Дары, Ухахит, Ускон Харту, Ашизмам, Ашицкой, Полы. Вы помните, как в снегу мы делали тропу, и ночью с лошадями в таком снегу, мы километра 3, наверное. От Каменного моста до Поварила Медведя. Нет, в нижнюю часть, когда мы к Медведю начали спускаться. Уже были несколько жертв, значит, был очень такой дерзкий выход с ихней стороны, где погиб наш один, 2 бойца погибло, 3 погиб, у Лесика, значит, асморчком, вот этот, что погиб, да. Уже были. Был дан приказ, значит, о том, что мы должны зайти в сторону Каман и атаковать их, небольшой группой. С этим тоже успешно справились. Зимой холод, наши ребята спустились, снег был больше метра, да, был снег, спустились с наших позиций, перешли реку зимой, перешли на эту сторону и атаковали ночью. Ночью атаковали, это грубо, там был Ванюшка, там был Тимур Пабба, там очень удачно атаковали. Это одна сторона. После этого, конечно, они обложили всю территорию минами. Огромная территория была обложена минами. Все эти трассы, дороги и так далее. И вот нам приходилось во все последующее время по минным полям ходить. امتحان ساعت باقي زقزبش بيجبربش دوكلون ماشينا ارجيت наступление шла гош бамирод рцха дигон бас يحيت حندوكلوس بسرق аларни قزر بخصاص يحبوب ساس глазат сесик шати هي ساعت بربش زقزبران تو حدوكو دبر يختر خينه قلوب حزيناز بجينه باقه حدوكو حنرجيت لينداو تصقا لينداو حنرجن براسات قاريش كحتنس زدوكلو زمست ناس نيجني لينداو حاوي نيجني لينداو حقيتنا سوا بسبارة حاجات زمست верхний нах гозрец хавбра дершит ира первый зив хазеп шкош бамирод дершит ханту балош кубахи лаври кацергуш адгур джикар бараов Европа мирод гальбе этот хантбе кубахи хтахаз агитач консо раха ипхта бас хаули сисгала что табрат ахсринала гена брах люди сриха حرفزن منخ هيجي ريتا بس خاطرنا دافت دغنا دكشوت ريتا بيحن يلا هبرات دكشوت يختصر روح نسحقتاز بريح كماندير جيكر بروحي بس ما تسكو كسمن سرا بس واخو بشوشيو شيقن نسحنات الله جيجيلغي بس غمرچخ گسي اشرغنا ينوكس بسلون جوناچكون سديزون سزا بس يرزكس بسلون بري روفيكا غبخاري ودي ريتي سرغي بس زاخو بشيحان امات سينوكس بسيت ما بيتشسكوزم يسچغой Юкс псидаха матемс Макс Рис дорогяма харекуша шесгам пхази. Си несгам пхагин си Руфик сидзе умат из дорогяма ха бзиу па матсас хидуси тигоха гел амагимси. Брожи тигак базир гит падзомян. Урсра скадал кадземсхет. Иши избобе ивасипас хита митог гис угрогар гел зомси. Ахай сгам пхази кахаз وبريوخو بس يتكاخ يقنا جن بس يتكان يتامزر عجن تكومبو بس يقن يا جوشرده هي شربزنس ساعات خبابش بريبش عم حقلي حيت كلنا حزقي بتاع بطلون لندابق نسجل راح دكلون حدكلي شربز حنيت
وبس أتصحى حنخوك قلت حان ساتح حكم سو جاجلا مشينا حنلباو خص بيشكوجون كعمت شجع بريات حاجة جاجلا حكسوني خطت حني ربرا لندا وسمي أي وبرينس جاجلا كسر بخديرة بيشجعون تجلا جوز حبرينس جاجلا حيبرون حكسلون وبريات حكسو زخشايد كلنا برحلتون يرجع يسقوله شو أسات زمادة حتى أبريو خبره حنتزنس أسات تقضي زمادة حتى يرى أسات سيسمو بسيتسنبيه خان يروي أسات جنس بريء بشرنتوز سمشري أكشن مرت مززها عاش كنت في حادث زروجو واحد بس تكسمت زميحان ينبيه خني سيت سنبيه خان وبري حامتن سنبيه خان وبري ريستينس شربزاح قلنا عن توام تزدر زيحان ينبيه خان وبرين سات حاكس بس حزق نس حيبرنا بس حنتون وس حقولنا حنقول جوي قد زمز وبراح خنتس بس في السنة يرد قلن أبري حزق حزق حشت أخذ حتى خسر كويشون يرد قلنا بني ساعة بس زبوتك عايزون يلبش كد خلنا أبري شبشلرة أبري يصلي خقلب أبري يلبش كد خلنا بني ساعة زبوتك عذردشون يروس ناس كمان حوت حيت بس حيت أرت دش جروب بطلون كجيكون أباس خكورج بريدان أرت حرل ناكم كوا بس بنلا ما تصير لندبا حقوقش نحيد حدخلوا تيها يروس لندبا حقوقش نبنا حلص نجينا حشي حخيد لندبا نسين كخلص حزايب وخانة لقى أجل ركوسك خس بيشكوجون حخي بيجلز براي تاخد ميرود قاجبة براش كنت شرح خزر جا على بري ميرود قاجبة تاخد جكر بروفيك خنت بلوشة وباخي لافرينتي تسرقوش تقول تها وبراي تخز جريحة جد دخشين دي تبن يراشو كسراكوني خطز بسنا سبورت يزقازز ويونا يبدي أخي أكتي تبقى زماز أشكون جندرة ريشكون بس взвод гиди хабун духчну бас ачкун тахит обриге ай обрей тахит сбертачкунча исхас хабри смацигис галашиде руфик илопшкис галашит икатхална бниасат ацохтанти обри взвод ацраби акурглара обриги слыш ин хит обряхт خيت برتاج كنت حاتبة خاطر فرخاطر بس خاكورتي تربساكورتي روفي جيكر بسراي دنتخاتش قز سراي زنبديتها دزباز اش كنت يرحود يرد شم خوش كلوني فتماد بوليميوت كنا زنزاد يكوحا عند خسر درجن ويكدنا براي يابخي جيبا ويكدنا حبسنا كارتا وبريجي وبراي اخكاكشن جن وبراي شاختات وبراي ويكدنا بس بصدق اللي خاكويت يتبغالا زرقوش عاشكون وبريجي يلا خصبا يا أخي ميرود قاش بيجي بس عاشكون شو غورت كمان ده حسن وبرا دريقز جماعن جو كركو جاخيو كركو قن وبرت يبرا عاشكون يريت زورش كون يكشن وبريجي دلبار قلت تخيتها دبسيتها ميخ دبسيتها بشحر الزخا وجايبان زي وسط تخيتها كون شحدر الزخا يبسن خيت ريحتها بريخ ورسطلا ام جرادا وبريجي مستعبرجي حتى خلنا جنها بس حكم هاي ورام دوقن شركه بيبي دوقن زبرخ شبايا أمنا شاي وزي هيدا بس فيخسي هي يدوكتي حنا قردماتشي بيزيها هو حسيو دم خسي هكا سرينا بياكشي أميدان صونا سرينا بشحرة دواجي تاريخ داوبا إذا بقى روفيك بسبراوي страны куши абра позвоночник обжекулхи нас обред зусу создурум бешурги пасоба даже карта гитана бра карта тигана и колчунега нас ча хайда бра абра хайна ри ахз ба тиган и чи хир хяла гид насиб стахгутха
أنا شامودش رجعت بشيء هذا قرط حيوان هاي بشراب ختيام شكون يقولنا هاري يقولوا تزامي راس شريتنا نفر حزبة تبحثوا ورد شاف شرقوت بارشتو هاي شاسن شنكا حراس شرقوت رخون واحد فرد خميس قراب خما تشست سنية فزبير خيز خطومز أجلس خير على يشتن السناك أخذ حقدم بسنا فرخات حضر قزر أبري أخوين نتوخون تبرتي الخارج زوجي خيم كتير الزور كذا نستبلين قدام سكده بجنسون على طرق حنابق ونحمد وقع حشخني حريون أبار تكوار خشة يا خرب استاذ رجيبا يربز أبار تروح عشرة بسوتاس وحوز الخبيت الزوم أبار تعرف سريع وبس خلصيس قالوا شو أبري شومس كان نستبلين حنتوز أسبيرت نسا كتشك حرتيتا نسا عزا حضر دريج خنيرة من رسكوشيون كاز دن خلاق در أبري أن شتيكنوز لبار تيتوب در أبرا شتيكنوز لخنا درك راح فخيت رحون سنبار تاتقب أترمت سراكم ويزحوز جيق أنا راك زنزاسكي كلهم تزجاعات باقي تزجيسها ويكشوا ميشميزويو بس يبشا دزخلت زبري زعزاز بسنزاح أنا برد زعزاز دزخلت زعميران سلوك خصوب ده سلوك خصوب سر بسنا كرقزر ياسا عكرقزر أبات رزقة بسنا فرقات حاخ زختو سر قزتك يا أخي حبسنا طول خشرة مينيستر بريزيدنت يخلصون الخميس حط سر برترزه أنا بتحط خمسة زيجر زه أنا ترمى ترزاكم وبارت يقرط أزجي قيم تزيد ويبسم كتشكي تشكيوب أبرا شوما أبرا تخش كنت خاز أبرا كتشكي تشكيوب ياش حوزر يعني دخلش زنيرة تشكينا خا أبارت نيني مش ذاكوا بيالا بارت يتكلون حاج كنت زجبا يربس كوجزاك ده كتشك الكتاك كتشكي تشكيوب ناس وياغل صحيح تقوم كتشكي تشكيوب أبارت كتشك ترمى تراكم زجرو كتشك نحرك نشازر قواخوكم أنت كشتيك كتشكم وتبنسي صار جرقبيك وكلور الله نخو جلقو ياخد لرجلقو ياخد خلطز جلقو ياخد ساندي بيشيس قونا كده تن أباس حلا أبصار مزرو بليك زتكاحر وأحطوت داري بزيد زن تحدقلن تركتولن بحزب خزنة شواز عيدر لرا دات زن حراح قاقري حقاحكو الزيجي دبخيقولو ينتحافقلن وبس أخبيوك عميو دكون برا حراراح نخوض حبسات جل حكشوتخا بريز بان نسخوز حد سرقي سبسومي سرقي سبسات جلو بري شراس شفقل زروبحا وبس أخن تركو زيجي درزقو نتحافقلن شقوي حاقدز فين يزب تخون مزي بيا إنديرا ماليا لودا ليبا ريتا عاجيبا سارا رابخا أي بشرينا لغا لودا لانخ بحناتاشي سري أبري تقبري شر وبرا عكتوي позиция تبقى خانر كلوز وبراها حيتسن ناتاشا لري سري ناس أبري перемирие حيزيشتو نقل وبسقن لرجو براد ديت أبري لودا توليك командир взвода حيقز يبشملوب لرا خاركов تيوب ناس دورسوب وبرات دنيت وبسقن سان حدخو زبوتها وبراد خنيز وبراد عنقلت صوم حدالقيت أري وسقن يجي خوش كلمن يخوش كدزنا ناتاشا وادا قنوي أزغب خوش دلمن يشي يحشي ارتاц دن ريفر قلنا خوش كوا رانا تاكوج инвалид يلزنجن قدوتا يحب وسقن أبسو أجر خوش كرمن بسني يالتنين صوزقن خا لرلا براخ أوكرانيا قيل مش تزقن خوش كوا حراح خبصوها خقو خوش كربسات قلت يقزعت حقدوتي نجنا وبس دنحافقلنا أي بشر زجنا خز فربحزبو أبري تختان زي بشر تحسن وجا تبحث زلرقالة درشوالا تاك شعر ولا جريز شرقوز وترقشز شعر خازر استشز وسقا ميخربو سقول شو تبرا عشكونش اخترقو ياخب حينديري سريح حالقنا أو ترتخكو بشان أيجي بس أين ينقو زيبش يرقلا شبحة أحز بكوفيلك كوافتصنا عايشة استول حرخيان عشكونش رايرة حزبشنا سمنا جنتي نايلق استولج بس نرقو ياخب حا وبريوز استول أحتيت ناي عشكونش نرقو ياخب ومشير بيتي باش بشا
بس حزبك ويلقى بسقي حد وصافت وسي عفت نسي حق نجحات مست يحبز تشون كرتوش كجيها يحبك شو زراري يرير وترتخ كجيقن لحا شركو جي بس يحبز يتكلنا عاش كنت شرخو أحسن يسقبل شو يكشش كجي بري يكون برابر تكشاركو هاك جتشنا كختنا نيجت في از إندير أخذر بيت عاش كنت أجي خش في قزريت أخذر بيت سخ أخذرت بري هاي اسمنا نحبس حامي نغن بحناي حكشارة كوكو زمير فخير وين نسحقوية ملس زيد جيتا حالة فقح وايد جيتا بس يرتشو بارتا بخرجو ازشاك عز تزر خزارة يقو باخرو غوازا وزجي هاي باش راشتك يوتخاك ونيتصلنا خرنا ردرلوي هاي باش سوا أجندارا يتزرابخم يجف بيك حنحتي تبري بشرينو غوازا عري حدسن يجا زنزي شكون جاش تزخطوز عجان خقبان عجي سرقوشن عجير تيت الزجير عري سني أخذ حكم عبرتو بلاي زيك حزيك يكون خزني حزرهم نسيت كوز حبدلون خشيكي بختيت أجندارا عجي خشيكي حالت زقليد يتزي خبري يوبوا يايت سلمتكوين يتز جافيك حاخمتو بشيكو عتخي خاق بتسرقوس هاي تسرقوس بس هتستخواز عاش كنشا يخوقو عجرت هتصحتن أخينك نتصحتن زابر الحقلو تبديشا لندابا عبرا تحشتقيت تسرقوس تقرر تصحى عاش كنشا يخشواز جاحاتن يوحوزر زعاش تزخطو زيج تزخطو وبس يقو دريو تسرقوس ميران أناتولي فا تولي كيفا عبري بيشرزكي خايقي داري يخشا يقص شانر بدير قدر разведка وبراجع يسبسيد عبرت زيجي خايق تبري صوبك نحكوز يراي دشفشيكي روب راب خصوبك خدنا راب شخر غزازي وهذا разведка هاي بيشراشتخ عبري مشهور لتحشتخوات أجوزير حزاق زوبراجع والف زنيك زوز عبرا مشهور لتخوات عبري زبخجير بزم حكوي الله يراد خشني يقيتز عدو يزغزومس Абри иску и хеиш бо гранатомета запал отров. Абра юнуцкий топ кяд ежашку сазхото, ежашку сарапхя. Напьюлара абри ашук счиц аталара зыхюна. Скифи пшини жижея и жижей за декабрем за зыхюна. Абри кяд иманом. وسقن أشتابه يحبس يحمز أنقاب دور أبري أكاد يني من أبري بيتشك زشرك أم شقوا ناتسنا ناس أبري يقولوا أسبيتشك تسرق يربري زلحو سلفيتك يجبوجي أنا برتك جاهز يشتو أبري وبسقن بريام تزن يريخ يجاشك سزخدو يريخ يبشع سزدرو مبريجي وبرا أبس أسبيتشك تسرق ناتسنا وبريق زتبحث شيء حزنيجي تكاكا ناس أبري نبيورا يوز أبري سش زاد خرستخوب أبري توزيجي أجكون ش إشمحات سرقي خلاب إساش радзозер сапхот أبري Милые, нежные и прелестнейшие дамы, позвольте поздравить вас с новым 1993 годом. Мои пожелания не оригинальны и банальны. Однако спешу уверить вас, что они родились и прорываются из самых потаенных глубин моего маленького, но пылкого сердца. И более, не мудрствуя и лукаво, присоединяюсь к поздравлениям в ваш адрес. Пусть 1993 год будет годом долгожданной победы. Пусть вечный царит в ваших домах и домах ваших близких радость и счастье, доброта и веселье, радость и любовь. Желаю вам одних счастливых дней в году и никогда не унывать. Желаю вам всего того, что вы желаете себе. С уважением, Даур Амкваб, 31 декабря
92 года. Дауран Кваб иждыру зараб хабзиги, абри аква антадырчоз, убысхан аяйра дахемдзакуна, чгилачка баапсыла итадырхаза танк дацрахюны, абри акала киаларгаз, убыс итахаз чкуну бдари, қоғаз ипхегылыюз, хшуйбзи ахазтоз музей джаус ион археолога, нацара дудзе иман, гудет стром, وحي قدال خمسات أبري إن بالي يوز الموزي يستر استخوب يجاشوك سرا يتخني سمن خقا سقوي أنا قد يجي نقنق أتورخ يزن خبها. أبسط جلاخ شرزيك فزاي بشترزن سزاميا يجام تتصارجي نلرنا يقزن. إزبانزر وي فرخات رتميو. خان جخاش تركلهم يسيوا بفارق ويرتي ويد جلار خكوترت يبشردو جايرا غرز خاكوز فرخات ورخصكو بابا هات روح جرافيك اشكنت رايتسن خاخ بيقات خانوي شرما حبجون حبيت من بولا حكشيت اشكنت من كرز بشويت ورطلبا غرات خيت أفتاج تجي خشيك حيبش الزمز عرس بشن جاجرا بطلون رمت سجراوج زمز عجاجنسكي بطلون حرت حلم حيتاسي زوب ورسول عذر основные силы عرس بشنا حوان شرومي وحق شناكي ابن شحتان واشكن شلبا نزكيت سنة زك حزارجيتو عزباز أخلم تزي خني دراسات بس باخ بعض العلارن والجزء سبوا شوا أقرأ ليتنا شرمي خبير بجار الله شرمي حكنا عمش كتسبيخيت كوجيل الله جيت قبزيت شنجيلون أرتب ستريل سيت شرمي أكل كم بتل زيرتي تراتسا وبريام تسقي كنت ني خير حساهون لبوي سينوي كارير يا عم يكتبها وسام تقليد جيب بخدلر جوانا كاريرة أبخي كل زاش كنت ريوخ تخاف هارش كنت غلط تكون عشق دب بيبي باج روفي جيجر بتخون باب زوريك تخون بشري بشران أخلر جيز خدز وياك خكوم دجاجن سقندر حيخسون يتجربون تجربون تعجد وخشان زواب نتحمل حاط أنا بريخام يشبع خاو يسفرت سيستخواش شامت خد حمنا حكو بتقولون ويان قلت عشان شامت ز بتبصرين الله سرقوش كن прямое попадание снаряда до цхадок нацит волот хон зураб чкотва гижло спал хик пшикачкон сидреги хон абриаме высхони гадзымыз да жахто абриаме бри шроме камани миздо абарта хрокан роح висша ялскар стахоп абарта штрехи хацу ярта загумшара او خشان za خسرت طلب حتى قيم زغرتي حتى قيم زروشي وخروب شدر زغبشن راح حتى وسعت كسدريروشنا يمشي زكنا برot حقوش ترخون уже بس شغلني شاوت يجاش بصراحه اسيت سكنش بجسر زوريامي حاجة رأيي سجن شفقون وسقني حاجة حسكرته. عشان قال أراد نقول شامت زنز دبريان تحوال شو تزحنوا فبس يرتسكنا حزنقوا. وجبرا جام يحقنس جسون عبريرة بس بعدين كبين بكرة حرب يقولون حاولنا حمل الباوزي تبج حديجنا حني سابي شيء كنا بين بيت داخلنا مني تتزاج كنا شدرلن وبريو بس قاصد يقولون يلك بس يتيتن شخيك شدزامي برشرتات خبز شوجي هاي شو نشباتو زي هذا تان خراب خش يقولون يهد تان خراب درجزي خسوي عند شريعة دراش ربع يقولوا بيرات خش يقولون شو يهد يعني خذ كنا جاك شات تبريح حزية بس ساعة زلزك شفلات واحد شيء بشرق إمتات أبزي قلات بسنرة حقيقة أبريوم أجارش أبري شالي كوبو حبسات جيل لغرزلي شالي يكزرخاز يخا حبز شا أكويرت بقصداز حبسنرة
убырҭ рыԥсы дмырԥхашьаат, аиаша мҩа иқәлаат, идмырӡаат, рбызшәа пату ақәҵаны аныҟәгашьа иақәшәаат, убриоуп исҳәо ҽааны бзиала инеиаат зегьы, ирыдысныҳәалоит, иааиуа ҩымш-хымшроуп инхаз иажәашықәса ахыҵра аиааира.